Ukioq manna qaammatit sisamat suliareerlugulu. Naqitserneqareerluni kiisami siammartertariaannanngorpoq. Ja. Ej, jeg synes, de dufter så godt. Niviaq Korneliussenip 24-innarnik ukiullip takisuuliaralugu atuakkioqqaataa inuusuttut attaveqariaassat atorlugu aamma imaqartoq aqagu saqqummissaaq. Saara, taamaaqinnavianngilanga. Maqaasivakkimmi arnaatigaakka attorusuttaraluarpakkit. Inuusuttut atugaat ullutsinni pisimasuutigineqartut Niviaq Korneliussenip atuakkiarai. Taava taanna eqqarsaatillugu uannullu tunngatinnerulerlugu una suiaaqatiminnik aappaqartartut pillugit allannikuuvunga. Atuakkiap allaaqutiga inuusuttut attaveqatigiittarnerat ilaarlugu aamma atuakkiagami. Facebooki aamma ilannguppara. Taavalu iPhoneminngaanniit SMS-it assilisaqattaariarlugit atuakkamik ilanngullugit. Taava ukua inuit assigiinngitsut allaqatigiinnerat takuneqarsinnaalluni. Ullutsinni tassa tamakku ulluinnarni atortakkagut ilanngutinniarsarivakka. Taava uunga ilisinnaanngorput. Atuakkap taaguutaata imarissaa aamma ersersinniarpaa. Homo sapiens tassami inuinnaanera uku suiaaqatiminnik aappaqartartut inuinnaanera aamma ersersinniarlugu. Kisianni Homo sapiens pikkunaajukullugu Homo sapien kingunera una arnarpaluttunngortillugu, franskisut ila arnarpalukkami taanna. Taava taamani aalajangerpunga. Niviaq Korneliussen 2012-imi inuusuttut atuakkialerutut unammisineqarneranni allattami oqaluttualiamik naatsumik saqqummersitseqataavoq. Niviaq Korneliussen Nanortalimmiu maanna Danmarkimi universitetimi tarnip pissusaanik ilisimasalittut ilinniartoq. Maanna aamma atuakkiortutut imminut taasinnaalerpoq. Piffissaq sukkanikooqaaq aamma suliaq ima qanoruna. Sakkortunikooqaaq, ulapinnarnikooqaaq kisianni nuanneqaaq. Paasiniartariaqassavat. Aappi, asavakkit.